Bubagrani lugu chubachu nangu hani samani abo nugui tini 49 samono assembly ni moinamawo tipramothani buri bodolok bubagrano chubana nongkhor laikya tai joto tipra hasani lukurokno muktibai kungtibai ke kabai koilaikya bubagrano joto palkhe subana bagai 49 samono assembly ni TWF buri bodolok go lamsogo haino hai srangsati habalong ni bukhatui norm logi tonga ang susila sangtini phai sokpai ka oro 49 assembly ni moinamawo bo moinama ni chinijago o jaga jotono khana kana sung moinama ma phaimani karon hinga kai sungbo ringjagan phayo tamni bage ringlai khanga kai sung kok thuma thumnai jotono siwa abo ekai chini kok tuma thummani bisingtui chini mangpiliwa omhaino sung mangpili manani thangtongo jita sung khana mani sung turuk turuk phulungnai tam hinga kai bubagra kaisa message rimani tai bini Facebook live rogo